Pernah kepikiran nggak motor bebek ini bisa punya suara kayak mobil drag? Cukup pasang turbo, tapi ini bukan turbo biasa, ini turbo khusus motor. Ukurannya lebih kecil dan tentunya sudah disesuaikan dengan kapasitas mesin. Perlu diingat, buat modifikasi kayak gini butuh penyesuaian di bagian mesin juga. Mulai dari karburator hingga settingan mesinnya harus diatur lagi. Ini biar performa motor tetap optimal dan tentunya mesin nggak cepat rusak. Suara ser khas turbo ini yang bikin sensasi berkendara jadi lebih beda.